maluk rona-na'in agrikultór sira. Fila fali hamutuk ho ha'u Fina Nunes iha programa Agrikultura ba edisaun fulan Abríl nian. Iha programa ne'e, ami sei fó sai informasaun kona-ba tanba saida Macropescas tenke marka husi Diresaun Nasionál Inspesaun Peska i Rekursu Akuátiku ne'ebé mak tutela ba iha Diresaun Jerál Peskas. Populasaun Timor-Leste barak mak moris iha vida peskas. Katak hala'o atividade peskas hanesan hatutan ekonomia família liuhusi kaer ikan iha área tasi. Tuir lei peskas tenke marka ró hafoin bele halo atividade peskas iha tasi. Maibé, tanba saida mak tenke marka uluk ró mak foin hala'o atividade peskas? Iha ne'e, ami prepara ona informasaun husi Diresaun Jerál Peskas, liuhosi Diresaun Nasionál Inspesaun Peskas i Rekursu Akuátiku katak tuir lei peskas ró tenke marka uluk mak foin hetan lisensa peska ka hala'o atividade peskas iha tasi. Tanba atividade peskas ita fahe rua mak peskas komersiál hanesan peska artezanál, peska semi-industriál no peska indústria. Peska naun komersiál mak hanesan peskas luku, rekreativa no mós peska sientífika tenke iha lisensa husi Ministériu Agrikultura através husi Diresaun Jerál Peskas. Tuirmai, Xefe Departamentu Supervizaun Jestaun no Rekursu Marinus i Peskeirus Pisikultura, Pedro Rodrigues esplika, durante ne'e sira halo ona markasaun ró hamutuk 2026. Iha munisípiu lima mak hanesan Bobonaro, Baucau, Liquiçá, Manatuto, tanba sé de'it mak atu halo atividade peska tenke marka uluk ró. Viva agrikultura, viva Timor Lorosa'e. Viva agrikultura, viva Timor Lorosa'e. Viva agrikultura, viva Timor Lorosa'e. Iha tinan kotuk liubá, ami marka iha liuliu iha Kosta Norte, ró hamutuk hanesan 2026. Ne'ebé marka tiha ona ba munisípiu hanesan Bobonaro, Liquiçá, Lautém, Manatuto no Baucau. Tanba sé de'it mak halo atividade peskas tenke marka. Hakarak halo atividade iha tasi, tuir lei peskas, tenke marka uluk mak foin hetan lisensa. Tanba husi markasaun ne'e mak ami hatene katak ró ne'e na'in ba ró ne'e sé, nia husi sentru ne'ebé, ekipamentu saida mak nia uza, ekipamentu salva-vida saida mak iha laran, nia uza motór ka lae. Ne'e para ami tenke hatene hotu mak foin mak bele marka, depois mak foin bele hasai lisensa. Maluk rona-na'in sira, ró sira ne'ebé mak hetan ona markasaun husi Diresaun Jerál Peskas ne'e fasil ona atu halo atividade peska no fasil mós ba Diresaun Jerál atu bele kontrola nune'e atividade peskas ne'ebé sira hala'o ne'e tuir duni kritéria ka lae. Tuir lei ne'e hakarak lakohi tenke marka. Tanba liuhusi markasaun ne'e maka hanesan atu fasilita hanesan Diresaun Jerál Peskas hodi kontrola. Hodi kontrola katak ró sira-ne'e hanesan tuir ona kritéria atu bele fó lisensa. Tanba ne'e hanesan identidade ida ba hanesan ró sira-ne'e, ka markasaun ne'ebé halo ne'e para ita hatene katak ró sira ne'ebé marka tiha ona ne'e, ne'e katak memenuhi syarat nian atu bele bá kaer ikan. Tanba ami tenke hatene loloos uza saida mak bá kaer ikan. Bazeia ba dekretu governu, mak Diresaun Nasionál Inspesaun Peska i Rekursu Akuátiku bele halo markasaun ba ró komersiál no naun komersiál, tanba liuhusi markasaun mak bele hetan lisensa hodi halo atividade peskas. Dekretu Governu númeru 6, artigu 113, markasaun ró peskas no ho sinalizasaun arte de peskas. Bazeia ba ida-ne'e mak ita hanesan be marka ró sira-ne'e. Jadi, ami halo ne'e la'ós hanesan atu tuir hanesan ami-nia Diresaun Nasionál Inspesaun nia hakarak, la iha. Buat ne'ebé ke ami-nia diresaun halo ne'e hotu-hotu bazeia ba lei. Komunidade lokál ka ema estranjeiru ne'ebé mak hakarak hala'o atividade peskas, mak primeiru Diresaun Nasionál Inspesaun tenke bá halo inspesaun uluk, tanba inspesaun ne'e fahe ba rua, mak hanesan inspesaun prévia no inspesaun obter de lisensa. Atu ema estranjeiru ka ema nasionál ka ema lokál ka ema husi ne'ebé de'it mak sé de'it mak hakarak hanesan halo atividade peskas, entaun primeiru maka ami tenke bá halo inspesaun. Inspesaun iha oin rua, inspesaun prévia ho inspesaun obter da lisensa. Inspesaun prévia ne'e bá iha ne'ebá atu haree loloos ró ne'e uza saida. Nia naruk ne'e hira, luan hira, uza motór saida, depois uza rede saida, rede nia matan karik, rede nia matan ne'e ukuran hira. Depois hanesan kail karik, kail nia ukuran hira, nia kail tali ne'e karik nia ukuran hira. Ami tenke hatene hotu, foin mak hanesan bele hotu tiha mak foin halo relatóriu, tiha mak foin bá halo fali markasaun, depois mós sei hasai foto, foto ba ró ne'e, ba kódigu ne'e, ho tan na'in ba ró ne'e, ka ema bá lori ba ró ne'e, hasai para ami hatene para nu'udar hanesan ita-nia dadus, karik aban-bainrua hanesan buat ruma akontese, hanesan uza sasán ilegál, ka asidente ruma tasi, ita hatene oinsá katak na'in ba ró ne'e sé. Hei, tinan sira, rona lai mai bá. Keta hamohu, oho ikan sira. Fali ita rikusoin, tasi-rai Timor. Fali ita rikusoin, tasi-rai Timor. Ikan be oioin, tuna no mós boe, moris ho hakmatek iha tasi-laran. Iha tasi-ibun, renek mutin-mutin furak, lenuk no kadiuk, dolar la'o bá mai. Lenuk no kadiuk, dolar la'o bá mai. Xefe ne'e mós hatutan, sé de'it mak hakarak sosa ró iha rai-laran ou husi rai-liur tenke iha autorizasaun husi Ministériu Agrikultura i Peskas, mak foin inspesaun sira bá halo inspesaun ba ró ne'e rasik, atu nune'e ró ne'e bele halo atividade peskas hanesan sira seluk. Tuir lei, hanesan sé de'it maka atu sosa ró iha rai-laran ka iha liur, em primeiru, hanesan ami tenke hatene katak nia sosa ró ne'e husi sé. Para ami hatene karik sosa husi rai-liur, tuir lei ne'e tenke hetan autorizasaun husi ministru. Foin mak bele hanesan sosa ró ne'e hodi importa mai. Maski nia sosa ona, mas nia labele importa mai lai tanba bazeia ba lei, sein autorizasaun husi ministru, ami labele halo buat ida. Tanba berarti ami mós labele bá halo markasaun hein orientasaun husi Sua Exelénsia Ministru da Agrikultura. Agora, ró ne'ebé ke hanesan be hatama mai ona, nia tenke halo pedidu. Pedidu tenke hato'o ba Diresaun Jerál, ba DG, depois DG mak hatún despaxu mai diresaun rua, ida ba Diresaun Nasionál Jestaun nian, ida mai inspesaun. Inspesaun ami halo ami-nia parte, mak ami kontaktu ema ne'e, marka oras, marka tempu, hodi bá be inspesaun para hodi hatene katak na'in ba ró, nia ukuran, rede saida mak nia uza, ami tenke hatene hotu. Agora daudaun, ró barak mak seidauk hetan markasaun mós hala'o hela atividade peskas, tanba iha limitasaun rekursu no Timor la iha portu ida ba ró sira hodi konsentra, nune'e parte peska labele halo markasaun ba ró hirak-ne'e. To'o ohin loron, liuliu hanesan be ró ne'ebé ke seidauk iha markasaun, sira sei halo atividade. Tanba ita-nia rekursu mós la to'o, entaun ita seidauk bele halo saida, maibé ho prezensa Autoridade Marítima Nasionál ne'ebé ke agora daudaun iha estabelese ona, i buat ne'ebé ke hanesan lei haruka dehan labele, entaun aban-bainrua ami sei halo tuir tanba susar lahalimar ami atu hanesan kontrola peskadór sira iha Timor laran tomak. Tanba ami-nia ema mós hanesan menus, tékniku sira menus, depois mós la iha portu. La iha portu atu hanesan konsentra sira iha fatin ida. Se karik aban-bainrua hanesan iha fasilidade ona, entaun ne'e ita bele aplika totalmente lei saida mak lei dehan ne'e. Tanba agora ita mós la iha fasilidade, entaun susar ba Diresaun Jerál atu kontrola sira-nia atividade iha tasi laran. Maibé, fiar katak ho prezensa Autoridade Marítima Nasionál, ha'u sente ita sei bele aplika. Tanba sei loke hanesan kapitaun do portu iha fatin lima ka neen ida hanesan ne'e. Depois loke tan hanesan delegasaun marítima iha Kosta Norte, depois balu iha Kosta Súl ne'ebá, ne'e ha'u sente ita bele uza ida-ne'e hodi aplika. Ema ne'ebé ke la iha markasaun, la iha lisensa, espera katak ita bele halo tuir saida mak lei haruka. Lei Peskas ne'e hahú implementa iha tinan 2004, ne'e duni ba sé de'it mak hakarak atu investimentu iha área peska, tenke halo konsultasaun ho Diresaun Jerál Peska. Lei Peskas ne'e iha nanis kedas iha 2004. Karik sé de'it mak hakarak halo investimentu iha área peskas, tenke mai konsulta didi'ak ho Diresaun Jerál Peskas para hatene nia prosedimentu de lisensa. Duké hanesan ró hanesan dala ruma bá sosa iha rai-liur, mai, dokumentus la iha, entaun ami labele halo buat ida, ami labele halo markasaun, i bahkan mungkin ami bele haruka fila, ami haruka fila fali. Bele dehan katak ró ne'e labele halo operasaun iha tasi Timor, tanba la tuir saida mak hanesan hatete iha lei ne'e. Ne'ebé husu ba peskadór sira, mós hanesan tenke wainhira bá halo atividade iha tasi laran, tenke halo tuir duni saida mak lei peskas haruka, hanesan uza rede ne'ebé mak hanesan nia matan labele ki'ik liu 1 inch, depois karik hanesan kaer be hanesan espésie protejida, la iha fó razaun ida, tenke ser soe ba tasi, la iha razaun ida tenke ser atu lori mai atu fa'an fila fali, tanba ida-ne'e krime, depois labele muda ahu-ruin, depois mós tenke ser hanesan kontaktu ka Diresaun Jerál Peskas, wainhira la komprende, para ami bele tun bá hodi esplika didi'ak, para hatene kona-ba lei ne'e tanba atu proteje rikusoin iha tasi laran, ne'e ita hotu-hotu tenke ser servisu hamutuk. Aleinde ne'e mós, Diresaun Nasionál Inspesaun Peska i Rekursu Akuátiku planu iha tinan oin kontinua hala'o markasaun ró iha Kosta Súl, atu nune'e bele hatene totál ró ne'ebé mak halo operasaun iha Kosta Súl ne'e. Planu ba oin maka hanesan ami sempre buka apoiu nafatin husi parseiru seluk hodi apoia hanesan Diresaun Nasionál Inspesaun oinsá atu kontinua halo markasaun. Markasaun tanba planu tinan ida-ne'e proposta ne'ebé ami hatama ona ba ETSI 2, ne'e ami-nia proposta ida mós hanesan atu halo markasaun iha Kosta Súl ne'e. Ne'e para ami hakarak hatene loloos hanesan iha Kosta Súl ne'e, ró ne'e aumenta ka menus ka, ami bele hatene. Maibé la signifika katak ami bele kobre hotu markasaun iha Timor laran tomak tanba iha Kosta Norte ne'e mós barak mak seidauk tanba loron ba loron, peskadór balu hanesan iha kbiit sira sosa ró foun, entaun ró balu mós seidauk marka mós. I ró balu mós seidauk marka tanba wainhira ami bá, ema ne'e iha lia mate, entaun nia na'in la iha ne'ebá, entaun tékniku sira labele marka tanba tenke hatene na'in ba ró ne'e sé para bele hasai fotografia ba na'in ne'e. Wainhira kuandu sira la iha, tékniku sira labele marka. Ne'e mak hanesan Kosta Norte maske hala'o hotu ona, mas balu mós seidauk marka. Ne'ebé hanesan buka meius oinsá para tinan ida-ne'e ami fokus ba Kosta Súl, depois apoiu husi ETSI 2, espera katak sira bele aprova proposta ne'e. Tanba tuir planu, dia 11 to'o dia 12 sei aprezenta kona-ba proposta ida-ne'e para sira bele hetan aprovasaun, mak foin hanesan tékniku sira bele implementa, bele halo markasaun ona. Se karik aprova. Maibé, ami hakarak halo di'ak maka ho prezensa Autoridade Marítima, oinsá atu bele Diresaun Jerál ne'e atu kompleta saida maka Diresaun Jerál halo, bele kompleta saida maka Autoridade Marítima atu halo, para atu halo servisu monitorizasaun, kontrolu, supervizaun ba peskas i akikultura bele sai di'ak liután. Xefe ne'e mós husu ba komunidade Timor katak bá halo paseiu iha tasi labele soe plástiku ka fo'er seluk ba tasi, tanba bainhira ikan han, depois ita ema konsumu fali, ne'e sei fó impaktu negativu ba ita-nia saúde. Karik ba tasi, labele hanesan soe plastik, ka buat ne'ebé hanesan sigarru rohan, ka saida iha tasi laran. Tanba wainhira plastik sira-ne'e bele estraga ita-nia ambiente tasi, no mós sigarru rohan ne'e, wainhira kuandu ikan hanoin ida-ne'e han, nia han, entaun ita ikan han tiha ida-ne'e, entaun ita mós bá han fali ikan ne'e, hanesan ida-ne'e mós ladún di'ak ida. Jadi ita hotu tenke ser kuidadu ita-nia be rikusoin iha tasi laran para ikan ne'e iha ba beibeik, buras ba beibeik, para ita-nia be jerasaun ba jerasaun enjoy saida mak ita iha ne'e. Keta soe bomba ba iha tasi laran. Keta soe venenu ba iha tasi laran. Ai tasi moris buras iha tasi ninin. Hamahan fó malirin ikan oan sira. Ikan bee oioin, tubarão no baleia, kurita no babora, riku ita-nian. Kurita no babora, riku ita-nian. Ikan bee oioin, tuna no mós boe, moris ho hakmatek iha tasi laran. Ikan bee oioin, tubarão no baleia, kurita no babora, riku ita-nian. Kurita no babora, riku ita-nian. Kurita no babora, riku ita-nian. Rádiu ouvintes, ida-ne'e mak informasaun husi Diresaun Nasionál Inspesaun Peska i Rekursu Akuátiku kona-ba esplikasaun ne'ebé klaru ona ba ita-boot sira kona-ba markasaun ró komersiál no naun komersiál. Tuirmai, ita rona hamutuk informasaun husi Diresaun Nasionál Kuarentena kona-ba moras raiva ne'ebé mak fó ameasa ba ema nia vida. Moras raiva perigozu tebes fó ameasa ba ema nia vida. Vizaun Servisu Kuarentena Timor-Leste. Timor-Leste presiza moris ho dignu, livre husi moras no pragas ezótika ka husi kontrolu ba importasaun merkadoria agríkola. Kuarentena proteje vida, saúde públika, meiu ambiente, hamoris, haburas no hametin vida ekonomia agrikultór sira, hodi promove kualidade no kuantidade produsaun agríkola sira, hodi dependénsia importasaun. Misaun Servisu Kuarentena Timor-Leste, haklaken informasaun ba komunidade kona-ba servisu kuarentena, implementa lei no regulamentu kuarentena, halo kontrolu no bandu entra ba animál no praga ezótiku, hodi lori risku ba saúde animál no ai-horis, meiu ambiente, saúde públiku, hodi fó benefísiu ba koñesimentu ekonomia ba nasaun soberanu. Kuarentena Timor-Leste ezerse nia knaar servisu banati tuir Dekretu-Lei Kuarentena númeru 21, loron 31 fulan Dezembru, rejime jurídiku kuarentena ba importasaun no esportasaun ba rikusoin no kontrolu sanitária navegasaun internasionál. Dekretu Governu númeru 12-302/GM/9/2023, loron 29 fulan Setembru, moras raiva no bandu atu importa asu, busa, lekirauk mai Timor-Leste. Povu timorense presiza hatene kona-ba moras raiva mak saida. Moras raiva ou asu bulak mak animál ne'ebé perigozu tebes ho karakter zoonose, katak moras refere hada'et husi asu infetadu ba ema. Vírus raiva mai husi família Rhabdoviridae, genus Lyssavirus, Animál ne'ebé bele lori moras raiva mak asu, busa, likrauk, niki no laku. Sintoman klínika animál ne'ebé kona moras raiva: monok, izola an, isin nakdedar, difisil halo mastikasaun, tolan hahán, hipersalivasi, taben sa'e barak, dada iis araska, furiozu, agresivu, mate ho tempu badak. Furiozu, hakfodak hodi ataka boboot saida de'it mak nia haree bokan, lakon tiha ona ninia ta'uk, hipersalivasi ou kaben sa'e barak no paralizadu. Moras raiva fó perigu ba ema nia vida, tanba seidauk iha ai-moruk atu halo kurativu ba moras raiva ne'e. Oinsá moras raiva hada'et ba ema? Liuhusi tata, sakat husi animál moras raiva nia kaben, ou ita-nia kanek hetan lambe husi animál ne'ebé infetadu moras raiva. Sinais klínika ba ema ne'ebé hetan moras raiva: ulun moras, isin manas malirin, laran-beik sa'e, ulun moras, isin manas malirin, laran-beik, oin halai, ta'uk ba naroman, ta'uk bee, no ta'uk malirin. Gosta iha nakukun laran, monok, isin paralizadu, nakdedar, agresivu hatudu katak moras grave, ema bele lakon nia vida iha períodu tempu loron 4 to'o loron 6. Moras raiva iha mundu. Kada minutu ema iha mundu sempre mate tanba hetan moras raiva ne'e. Faktus informasaun dolorozu ba ita ema moris tinan-tinan moras raiva sempre hamate ema 70,000, barak liu mak labarik ki'ik sira tanba hetan tata husi ne'ebé mak infetadu moras raiva. Dois terços husi nasaun sira iha afetadu ho moras raiva. Kuaze 90% ema kona moras raiva tanba tata husi asu. Kuaze 100% iha mundu halo prevensaun ba iha moras raiva. Mai ita proteje no prevene moras raiva iha Timor-Leste. Hamutuk halo kontrolu másimu ba moras raiva liña fronteira marítima no terrestre Timor-Leste nian. Prevene no bandu movimentu tranzasaun ilegál animál moris sira ne'ebé lori risku moras raiva. La fó autorizasaun importasaun ba nasaun ne'ebé mak endémiku moras raiva. Moras animál ne'ebé kategoria zoonótiku no endémiku bele informa imediata ba Diresaun Servisu Kuarentena. Sidadaun tomak tenke kompromete an nu'udar erói ba nasaun, lakohi mate tanba moras raiva. Respeitu lei no regulamentu importasaun no esportasaun. Ida-ne'e mak informasaun kona-ba moras raiva. Tuirmai, ami sei hato'o notísia badak kona-ba atividade jerál Ministériu Agrikultura no Peskas hamutuk ho ami-nia belun Tifa. DNAH hala'o enkontru ho estensionista no to'os-na'in sira iha RAEOA. Maplansa kuda hare hektares 125 iha munisípiu Ermera. Notísia kompletu hamutuk ho ha'u Tifa. Ministériu Agrikultura no Peskas, liuhosi Diresaun Jerál Agrikultura no Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, hala'o enkontru ho estensionista no to'os-na'in sira iha eskema irrigasaun Tono, hodi ko'alia kona-ba hare iha demo área ho totál hektares 120, ne'ebé maka utiliza adubus orgániku POC NASA, Super NASA no Harmonic ba tinan 2022. Enkontru ne'e hala'o iha fulan Abríl foin lalais ne'e iha sede suku Cunha, aldeia Noeninen, postu administrativu Pante Makasar. Iha entrevista, Xefe Departamentu Produsaun no Mekanizasaun, Suzana Villanova hateten, objetivu husi enkontru ne'e hodi ko'alia kona-ba demo área ne'ebé maka implementa ona. Objetivu enkontru ohin loron ida-ne'e, ita atu ko'alia kona-ba ita-nia demo área ne'ebé implementa iha irrigasaun sia, inklui Tono. Ida-ne'e mós ita implementa demo área POC NASA, utilizasaun POC NASA, Super NASA no Harmonic ba 120 hektar. Ita implementa tinan tolu ona, komesa husi 40 hektar, 80, no mós tinan ida-ne'e aumenta 40 hektar tan 120 hektar. Ba primeira époka atinje ona 101 hektar, maibé segunda époka mós sei iha. Iha fatin hanesan, Diretór Rejiaun Agrikultura RAEOA, Cirílio dos Remídios Baba, hateten katak enkontru ne'e importante tebes hodi ko'alia kona-ba oinsá hasa'e produsaun iha rai-laran. Oinsá atu bele hasa'e produsaun liuhusi apply adubus líkidu, POC NASA, Super NASA ho Harmonic, tanba durante ne'e ita-nia natar-na'in sira uza adubu NPK nian ne'e, em termos ba ekonomikamente, ita-nia povu sira la iha kbiit atu bele asesu. Nune'e mós, Xefe Departamentu Apoiu Servisu Estensaun Agríkola ba Diresaun Rejionál Agrikultura RAEOA, Amaro Efi, hateten, vantajen iha tinan kotuk uza programa Poknasa hatudu rezultadu di'ak. Produtividade ba programa Poknasa iha Rejiaun Autonómia Espesiál Oekusi nian, temi katak programa Poknasa ne'ebé mak ita utiliza adubus orgániku ninian ne'e, nia atinje tonelada sekian. Nune'e mós, estensionista Tomás Nega sente kontente tanba enkontru ne'e hanesan mós formasaun espesífiku kona-ba oinsá halo operasaun mákina no ekipamentus hare nian. Ministériu Agrikultura no Peskas, liuhusi Diresaun Jerál Agrikultura no Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, hala'o lansamentu kuda hare hektares 12, ho totál área kultivu hektares 125, ho objetivu atu hasa'e produsaun no produtividade agríkola iha suku Tierlelo, ne'ebé envolve suku rua seluk, Leimea Kraik no Laubunu, iha postu administrativu Atsabe. Atividade lansamentu ne'e ofisialmente lansa husi Diretora Jerál Agrikultura, Maria Odete do Céu Guterres, ne'ebé reprezenta Ministru Agrikultura no Peskas, Pedro dos Reis, iha fulan Marsu foin lalais ne'e. Iha entrevista, Diretora Jerál Maria Odete do Céu Guterres, hanesan reprezentante Ministru MAP, hateten katak lansamentu kuda hare ne'e hanesan motivasaun husi grupu ILAT, ne'ebé maka estabelese ona iha suku Tierlelo. Ne'e grupu naran ILAT, husi mós motivasaun husi señór Adriano. Tinan rua resin hato'o proposta para Ministériu haree posibilidade saida mak bele ajuda. Ho ekipamentu sira ki'ik, simples, maibé bele tutan ita-nia grupu agrikultores, membru grupu sira-nia liman, para haree, ita-boot sira haree katak iha ne'e, iha lansamentu ba kultivu hare ninian. Maria Odete hatutan, husi grupu, sira mós bele fó ona kontribuisaun boot ba aumenta área kultivu no mós produsaun. Kada tinan mak ita iha aumentu kultivu ba área de kultivu nian, com certeza que ita hanoin hanesan, ita iha projesaun ba tinan 2022, ita sei atinje tan to'o 82 mil toneladas foos. Quer dizer que ita sei bele hetan tan 140 tal mil toneladas ba hare. Maibé husi grupu sira-ne'e mós kontribuisaun boot ba aumentu área kultivu, no mós ba liu ita-nia produsaun. Iha fatin hanesan, koordenadór estensionista Postu Administrativu Atsabe, Crispim Mozino hateten, durante ne'e, estensionista sira akompaña grupu sira ne'ebé maka hala'o ona servisu tuir tékniku ne'ebé iha. Ya, durante ami-nia prezensa iha ne'e, ami fó asisténsia barak ba ita-nia agrikultór sira. Ami akompaña sira-nia servisu loroloron, la'ós katak ami husik hela sira. Maibé ita-nia komunidade, ita-nia agrikultór ne'e, sira ne'ebé kuda hare hun ida ba hare hun ida, be 20 centímetros ou 25 centímetros. Nune'e mós, xefe grupu ILAT, Adriano de Araújo, sente kontente ho prezensa ekipa MAP, tanba bele hala'o ona lansamentu refere. I ha'u kontente katak neste momentu ami ho tratór ida, ho ida be tuan ne'ebé ke ami iha. Depois ho tan ida ki'ik ne'e. Agora halo ami-nia servisu. To'o aban-bainrua mak haree ba kan labele karik ami sei husu para bele aumenta. Iha lansamentu kuda hare ne'e, ekipa MAP ne'ebé reprezenta husi Diretora Jerál Agrikultura MAP, Maria Odete do Céu Guterres, ho komitiva entrega mós mákina hand tractor ida, ho mini tiller ida ba grupu ILAT, no mós entrega fini ortikultura ho variedade oioin ba grupu refere. MAP distribui ekipamentu ba agrikultura RAEOA hodi reforsa produsaun agríkola. Ministériu Agrikultura no Peskas, liuhosi Diresaun Jerál Agrikultura no Diresaun Nasionál Agrikultura i Ortikultura, distribui ekipamentus ba Sekretáriu Rejionál Asuntu Agrikultura, hodi reforsa servisu agrikultura ba produtividade produsaun agríkola iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Iha entrevista, Ministru MAP Pedro dos Reis hateten katak, MAP oferese ekipamentu ne'e atu ajuda servisu agrikultura. Mai Oekusi mai tan dala ida tan para atu entrega fasilidade ne'ebé mak hodi fasilita ita-nia agrikultór sira hala'o sira-nia servisu ba crop cutting ninian, ho tan hand sprayer, ho tan adubus, mezmu nia númeru ka kuantidade ne'e ki'ikoan, mas ida-ne'e mak ita halo. Vontade ita-nia agrikultór sira hakarak halo, hakarak servisu maka'as liután, ita bele propoin osan aumenta para aumenta di'ak liután, barak liután, mas agora ita la'o lai ho kondisoens ne'ebé mak iha. I ita espera katak ho fasilidade sira-ne'e bele tulun tebes ita-nia agrikultór sira ba futuru. Pedro hatutan, MAP presiza halo estudu kona-ba mini barrajen ne'ebé mak konstrui ona iha RAEOA, nune'e bele konstrui fali iha munisípiu seluk. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade RAEOA, Arsénio Paixão Bano, agradese tebes ba Governu Sentrál, liuhosi MAP, ne'ebé tulun Autoridade Oekusi hodi kontinua hasa'e servisu agrikultura. Arsénio hatutan, apoiu ne'ebé mak MAP fó mai RAEOA, la'ós de'it input agrikultura no materiál agrikultura, maibé apoiu mós parte pekuária nian, liuliu oinsá atu halo tratamentu no vasinasaun ba animál sira. Rádiu ouvintes, ida-ne'e mak informasaun ba loron ohin. Ita sei hasoru malu fali iha programa Agrikultura, edisaun tuirmai, ho tópiku ne'ebé la hanesan. Até próxima. Hei, tinan sira, rona lai mai bá. Keta hamohu, oho ikan sira. Fali ita rikusoin, tasi rai Timor. Fali ita rikusoin, tasi rai Timor. Ikan be oioin, tuna no mós boe, moris ho hakmatek iha tasi laran. Iha tasi ibun, renek mutin-mutin furak, lenuk no kadiuk, dolar la'o bá mai. Lenuk no kadiuk, dolar la'o bá mai. Hei, tinan sira, rona lai mai bá. Se ó peska karik, peska loloos bá. Keta soe bomba bá iha tasi laran. Keta soe venenu bá iha tasi laran. Ai tasi moris buras iha tasi ninin. Hamahan fó malirin ikan oan sira. Ikan be oioin, tubarão no baleia, kurita no babora, riku ita-nian. Kurita no babora, riku ita-nian. Ikan be oioin, tuna no mós boe, moris ho hakmatek iha tasi laran. Ikan be oioin, tubarão no baleia, kurita no babora, riku ita-nian. Kurita no babora, riku ita-nian. Kurita no babora, riku ita-nian.